with shouts of acclamation and take me home. What joy shall fill my heart, and I shall bow with humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Ebese ayoloanga ya te oe loali faola. Esili sili lava oe, esili sili lava oe. Ebese ayoloanga ya te oe loali faola. Esili sili lava oe, esili sili lava oe. Then sings my soul, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. Glory be to Jesus. Hallelujah. Yes, vatula yo sau pati le tua nei taia. Hallelujah. Te fatele at sau pati lo watua nei taia. Hallelujah. Te leo langona atula pati te pati mai. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fafetai lava Yesu. Amen. Ya vi ia lava le ali fata lo fatu suafa manu malo Yesu Kristo lo tatu ali malo tatu faola malo soifua manuia malo soifua laulelei vi ia lava le ali ia ole io ole upo le atua sauni lo loto fata lo fatu fo itama matina matu ole LEM ia se io o lava ia tatu fa na le leadership sunga fa fe ngainga
Fata lo fatu swafa manu malo Yesu Keriso. Ya e mai se fo il tato a inga worldwide. Ya vi ia le atua e mai se fo il tino Keriso. Fata lo fatu swafa manu malo Yesu Keriso. Malo le alofa i le atua. Ya la ta mai la stato pese. Aleluia. Al vai aso le pe al vai aso le se laulo tangata e o mai. Ia vi ia Yesu le la ta mai le pese la fai pese ia ai le I o atu le upo le atua se fisi le fai tato tu la e mai ia ta mai se pese te si vai mo Yesu amen amen thank you Jesus. Sa o tonu on sa ile lofa fa pe o atu maunga si o mila Jerusalema lo lofa fa pale pale si o mi alola ele lo tua sa o tonu on sa ile lofa fa pe o atu maunga si o mia Jerusalema lo fa fa pale pale si o mia lo la ele ova fa va ulo na lo fa Taluona e fa tonu o wala elele e ova e fa ava paulo na lo fa elele e ova e fa ava paulo na lo fa lava Yesu e fava vau le alofa o le atua ia la usu mai lo le au fai pese ne ia ole io ole upo le atua amen te le lo la fana pula metali e la fana ia le ali ia sauni lo ma fa ma lo loto fa fonga le upo le atua ia la tatu le pese ia Yesu amen. You may not know how, you may not know when, you do it again. You may feel down and feel like God has somehow forgotten that you are faced with circumstances you can't go through. And right now it seems like there's no way out. You're going under. But God's proven time and time again, He'll take care of you.
and where you are now, and where you've been. Hasn't he always come through for you? He's the same now as then. Oh, you may not know how, you may not know when, he'll do it again. God knows the things that you're going through. He knows how you're hurting. And you see, he knows just how your heart has been broken into. And he's the God of the sun, the stars, and the sea. And he is your Father. And he'll calm your storm, and he'll find a way to fix things for you. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. If you just take one look at where you are now and where you've been, hasn't he always come through for you? He's the same now as then. Oh, you may not know how, you may not know when, he'll do it again. Yes, he's still God. He's still God. And he'll never fail you. Never fail you. Yes, he's still God. He's still God. And he'll never change. He will never, never change. Yes, he's still God. Yes, he's still God. And he's fighting for you. He's fighting for you. Just like Moses, like Daniel, like Shadrach, Meshach, Abednego, he'll do it again. He'll do it again. If you just take one look at where you are now and where you've been, hasn't he always come through for you? He's the same now as then. Oh, you may not know how, you may not know when, he'll do it again. Oh, you may not know how, you may not know how, you may not know when, you just may not know when, you may not know how, you may not know when, he'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. Wonderful Jesus. Wonderful Jesus. Tai lava Yesu. Lo awai. Aftai te awa uina I mato lo malo. O le malo e le malua lueina. Latu tamanu malo. Ona lo manu malo. Aftai lo mato tua. Nenei fo yasu fo. Nenei yasu wa mato maua. Ia oelo mato wali. Mato tapua iai. Famanatua ia te mato. Le alofa e sili. O
Yesu Keriso. E ala mātou whawhitai a Yesu. Ala langa tātou i mea nai te iai. Amene. Ia le li, ia, whawhitai leo whai pese. Ia, tei fōi le. Au ngā lulue o le nei tae au. Tunga tia kono, ia, whapea fōi le. Tina, ia, amatanga o le tātou. Taulanga o le nei fōi a sa. Ia, nā fōi wa whawheilo i atu le. Te ingo le tātou lotu i le nei tae au. Ia, le ale toi. Pio iai stala, au le a tātou. O loa, ia o leo ta whaalongo atu. Pia o le a selau. Ni vai aso lea o loo tā pena fo i le whaipoiponga i nei au kilani. O le whanau i mwhaso sola tua masina o loo lumanai. Ia mātou te manaumia lau tau talo, manaumia fo i le whanau. Lau tau talo ina ia tā pena iai i le whanau. Awale amatanga o le ainga. Ia, whapea foi i le au nanga i te tonu o le kalesia. O le Luka luas futas, Luka luas fulu malitas. Le whai betosu wha, ia, wha umaile, foi le mataupu, i le tolus fulu malivalu. Ia, ona talo foi le nei tae au. Manuia foi le loto e. Nei vai aso i ngati foi le nai. Moni lava e. E se ale matautia o le malosi o tangata o le malo le atua. Ia lela o a yestala. Fai batosu fa, fai tau. Ia o tau. Nei wha mamafaina o outou loto, ma le wha niniva, ma le onanga, ma le popole i mea a le olanga nei, nei wha fua se i mai le aso i a te outou. A wae pei o se mai lei ona o mai ai i eno nofo umalava i le fonga ele uma. O lea i outou matala ai, matatalo e lea unoa. Ina ia tauanga ina outou e sao mai ia mea uma ua tali o mai. Ma ia tutu i luma o lea talii o le tangata. Samasani ia o atu i le malu i le au. A ole po. Ua mali watu ai ia i tua. Manofo i le maunga olive le ingoa. Ua malama e le tae au. Ono ane ai lea i a te ia o le nuu uma. I le malu e whaalongolongo ai. I a te ia. Fai tau loa ia nai tusi whaapea. Ea, ma e whaalongolongo le iai ma e langona. Ea, ma tātou i loa ai ua. Tele lama mea. Pe ia ona whaamatala soo le vai tau a tātou savali ai. Fai mai. Aua. Whamai, nei whaamamafa houtou loto. Nona winga o le loto tangata ua. Tau lefia whai loto ua. Mua ua mamafa. Lua ua niniva. Tolu ua ona. Wha ua popole. O le ona na sau ese whaamatalanga lātou te whaitaua tu spaia. Leisi o le wha pe o se o nanga fo i lea ile o na i se. Ia ai fo i lona winga.
Nanga o le tangata e whapena fo ia nei tangata fo i lea. Tele loa mele ma fau ma ua le lava ia alu lo tuusina mea i le manawa fo i lea o nā ai e pe whaangalo atu ai ona ma fau ia mea nā. Ia a oisi e tusi la tu te whaamatala le o nā i me vo i lea ua e o nā i le tele o le mau mea. Nā lai iai le mea na ua whaamamafa le loto. Ua wha niniva ia le loto. Ia toi o nā ma le loto. Ia toi popole ma le loto. Nono winga ua matua tele mea ua a whaina ai le loto. O le loto nā la ua mata o nā. Ai whai mai. Awa e pei se mai lei e o mai I enu nofo umalava I le fonga ele. So, whether you like it or not, o le matua, o le esele mea o le awhasanga I eile, le tangata o le lau ele. The Bible says it's like a trap. E bol me foi lea e se mai lei fo na le o mai. Ya le te va ai. I mai lei wa mata ona faaleanga ina uso, faaleanga ina ainga, faaleanga ina lotu. O mai lei ai ele o iloa ele tangata ia meo mai lei. Lei loa tangata mea lea na te whaamamafa. Whati, te awa noa, whai mai lea ai, te lea awa noa. Te latu lea, o la eno whale. Ai pe ua whaawalwa lea whana le ua mamafa tele mea mamafa. O le loto ua niniva, o le loto ua tifatifa o nā, o le loto ua popole. Ai sea, o le meta o le mai lei taipe o le mea fo ile fai ele ngaoi. Mena lea laina fai mai le tuspa ia ana I loa le tama loa e saule ngaoi le fale. Ele moe. Ia ai peitai. Na tele I loa saule ngaoi e whape na uma mea ia o lea e savavali mai le o langa le nei. Tele I manatu leanga lau taavale, tele I manatu e tala le tangata lau tu stupe. Toi ngā me whape nā, te le manatu e tupu se me whape I sioua talii, po sioua whawhine, po lau whanau, po lau toa lua. Ai wha mai, e o mai mea, peini mai lei. Hallelujah. Whai mai lea ole sauna, po le whetalai ngā Iesu. Mai, o le mea lea, ia outou mātalai matatalo e lea unoa. O le, e se lau fia e tuspa ia. E se lau fia I le tala le lei. E se le whai ngō fie, e le au maia e lea tua, se au wala whai ngatā, tātou te sava vali ai. Nanga o le tangata e pe e whape nā. A manao I se mea le lei e manatu, o le mea whai ngatā. A manatu I se mea le lei, whai mai e whai ngatā. Na manatu le mea whai ngatā, o manatu a ale me voi lea e. O tano po le sa e lea na lui foile le pela sulia. E wha malo lolo na le pela. E whai atu I ele vai mua e lata ane I ile. Ile mea le o ia Israel. Ia, e whai mai ele ai ele fialu, ia e fialu le vai leilu ngā lava o lato nui. I Suria. Ali folo ia le tangata o lana au tau whai ai. E tele talia le mea whai ngōwhia le lana na e latua e tofu whaafitui ile. O le aso ulangona e whai mai se mea whai ngata. O tua inga mea whaapea e tātou te mawhau iai. A e manatu e te fia nofo I se whale taungata, ia,
e te mawhau wa ye fo ia o ngal tu spa ia ye na mea e awane e te o la ina lole mele la utala no atua ia te oi ia na e loa le ai ele oni shortcut a wala sili ana fai ngofi e tatou te ola i ma tatou mau wa ala foi na fai atu ai langa le foi o te ola i foi itaia ele va pela e sele me o te ola e sele me o te fai atu ai i tatou au lotu wo ulo fo ia o manuia le melia ia o le mela na ia la ino o fia fa so atu ai te oi ele ngatai o leu te ola o leu te ilo te tonu ole to spa ia. So not only I want to preach the gospel, but I want to share it to you, how God whamanuia mi, mangaia ia e te sapia soli, e tate le tau alu I se universite tate iloa ai, e fai tau ala te tuspa ia mata, vala au ia Yesu, Awai, o fai tau ni lau tusilia, wo umana tua ia ole tausanga e a feiva se lau fituiva, na o walu ele fale o lo uso, o la tu le fale o le fai fe au, o le fai ele fa malo longa o le mai, toa uva aia nai se me fa pea, te le malama ia me o lotu pentekoso, te le malama ia me o vi inga, te le malama I fa o la tanga, o le lotua, ele matua seti, ale alu lotu ia, e na ua latu ina, o vai, lai wha malolo, ole mai, tuati ngā ina, ole mai. So le ia, pā au ina le wha malolo, ole mai matua u ese le matua I ngā mea na o o iai. O le mea lai, na mā naia ia te. E iai le mea ua tupu I tutonu lava o lo loto, tusa o lai atemina, o te le ilo le mea o lo whai atu I le atua, tu ina atu lo uola I o au. Ai, o le pea ma le 5 I le ono tausanga. Pea ma le 5 I le ono tausanga, ua foi nei. Tu tonu o le 5 I le ono tausanga, ua leo mo whaalongo I le launga. O fai mai o te alatu e talia Yesu, iau tu lunga o latu te talo moa o mea umala whapena. But I did try mea umalae fai mai ai le fai fe au. Ma ua latu I aima, o vai. Ai ele me tup o lea tau. It seems like o lea o te iloa lea tua. O le winga o talavo I lea. Langa o lewa na ulotu. Ai pei o te le masani a te ia. It seems like I know God. Pei o te iloa lea tua. Na amata ia lea ona pei woso mai lo ngutu upuia. Upuia o fatu. Lea tua, o te iloa oe au te le masani a te oe. Te iloa oe au te le masani a te oe. Can you help me? Fe le whaamaoni o lea tua. O inana o iloa I le vave o le ngaluenga mamana lea tua. Ilo fo iola. O te le I mawhauwhau o te whaiwhe au, o te le I mawhauwhau o te launga, o te le I mawhauwhau wa se ale mea na mana o ui o te o lai. O la utala lea o te tatalo a, ma whai au tala I lea tua, ma o whai I lea tua, o lewa te nau whaalongo ia o ea o te le masani a te oe. E ma whai ona e sosoani mai a te. Ana peiwa wa over iaku le switching o le taking o le isi level o le olanga kersiano. O taimi umala o te fesili o te whaia I le atua o te fia masani ai a te oe. O te fia masani, I want to know you. I want to walk with you. O te fia masani ai a te oe. O vai atu lea, I awala ia saunia e lea tua. O te savali ai. O le upu la lea e manaia ia te au. O le upu lea o le
mataala matatalo. Mataala matatalo. Po ole tatalo ole mataala I teimi uma. It's a prayer to keep alert at all time. Does that make sense to you? Hallelujah. Mo le tatalo na te au maia le mataala I teimi uma. Langa o le tala le na, langa o le mele fai mai ai. Fai mai, e ala na whaani niva tangata. E ala o na whaamamafa I loto o tangata, ma o nanga loto o tangata, ma popole loto o tangata. Ona, atonu e tatalo. Ai leo teimi uma. Pe e tatalo foi. Ai le o se tatalo o le mataala I teimi uma. So, o le mela le o te fia, share ia te oi. O nei, ese lo fia le mele o tatalo. A o tatalo lea o te tatalo. O le tatalo o le mataala I teimi uma. Langa e sau le mea peise mai lei. E ui mai le mai lei lo vala awina. E ui e oso mai le mai lei la marriage. E oso mai le mai lei I lo ainga. E oso mai le mai lei I le kalesia. Te la iso se mea lava. E o malanga o whamanuia o le atua I le mea o le tupe. A le nā foi mea. E oso mai ai foi le mai lei. Yeah, wa whamanuia fo ia uile me fo ile pe wamana ia ta ita tangata. Wa tate alatu loa o manino fo mana ia tate no fo ai. Ia talatu fo ia fa pito I tailuma, io talatu fo ia mai me ai mana ia, ma me fa pena. A o na fo I mea. Lana au mai fa pe sole. A o le mataala matatalo. E oso mai ai le mai lei. Wavu tele tope mai le pot tauna sui tauna mai sau taval fo. Ia o aula o tele fai atu o tele fai atu le ai. A wa o mana o mia le tatalo o te matala ai. Because e mafai e se isi mea. Wa si I lunga le pe si lunga lu tulanga I la ngaluenga. Wa uma ona fo mengi ya o tela tua maisi mau mea e vatu ia te oe ia te vatu malta vale falfainga luenga wa elwane I lunga whapea e te lei loa lo le mai lei na vai lei lo whaonga na seo mea na a le tā ua I o mea langa e mana ia soli o le manga ia o mea so le e o mai ai le I a tātou. E aua I nei whaaleanga ina tātou I mea e ngata I nei. E ngata I nei. Hallelujah. Lawa leo te mawhau ana le ia aua ne ia uo I le luasa lau 50 o tausanga. O la lava o te le se sea moni e nai like kausau kia I'm a human being like e le whapea ia taimi e whavivi mo tangata te whaalonga tua ua pe wangi mai sina me I lalo tawai whanale e pe tau sa vili I luma marsope la tau o le mea o ai le atua ia te au o le tali le atua na owi loa mai le leva ia o le mea lea o ai pe tau mai ai lea tua ia te au le mea lea. You need a prayer surely to keep alert at all times. Ia ke mga o mir kakalo. Te kalo le ngai te matahala e lea unoa. O le mana ia o Yesu.
ele ia o ina Yesu na so e launga. You know, Jesus did not teach his disciples to preach, but he teach his disciples to pray. Fa pia sole. A o fia launga. Ai te me vana le e tausu eni fai launga. O ilu inga la talvo ilo e tele le me fai launga. E te vai ele mele e wo i ta maiti fia fai launga vo i la tau. A fai mea ai le lotu e tumu le lotu. A fai ia le volipolo le lotu e tumu le lotu. Le volipolo, a pasi le polo la kapie, a alu le tafaonga. Le voi la lata mai ia. Ia me ia tausanga fou ma le pilisimasi. E te vai e tumu, e le ofi oile. O le matawhanga i pilisimasi la tau. A fai nei le fono tatalo. Ia. Talo fai ta ino inoe. Fat foi le ata tau. E fai lo le fono tatalo. Mena au te manatua le tala lisi tangata. Na sau i le lotu nei fai mai. Au te le wha longo i into fono tatalo. A le foi fai fono tatalo au te wha longo tu e fai le lima i le ono i le vaveao le astona. I le sa tau yaso i o le meeting Jesus. A me le tu wai se me foi fai ngau fia le matou atu ai. Ia. O fatu lea, oi talo fai. O te mana o e whai ngata le me fai fonta talo. O te mana e whai ngata le taimi e whai talo. Ia e fia kakalo. Ia kuku ale. E o mele aso, ele ai ase me tau se fonta talo le LEM i nei au kilangi. O le winga ala utala vo i lea. Langai masani ona ou. O le lotu le nei. Le mele tau le senga le me tau o le prayer program. Ma le prayer life. Le me voi le se ilonga fai le fonta talo. Ia fato ate te i angelo le langi i le tatalo atu. Ai a fea lua ia le aso ato ai le tatalo. E ala na le tae au tu ilunga fai le ofu alu le ngā luenga. Fato amana tua ne ai Yesu po watana se furulua ana le ai le lansumana ia ele fa mai oh thank you Jesus pa wana uma na o mea pepelo o le mela e silia tu loilo awa o le manai ai o le tala le ai fai mai ai Paulo fa mai fa fefea ona e vala awatu pe a ele fa tua ia e whape fea ona e whaatoto, pe a e le whaalongo ma e langona ma ta watu e seisi ate oi. Pe e fōlinga mai, o le tāua i o lowi loa o le, e te talo ia. Langa e te mana o mia mata, e ala i teimi uma, ona o le tatalo. Mena e te whai atu ai e whai lo le fonta talo. Ia, e tau su e mai tangato lotu. Ua tawa ai fo i fonta talo e wha emo mai e tangata i meo lunga o Facebook whana. Oka se wharisa. Ia, nei tangata pe to alima le. Whapea, pena to alima tangata. Ai le ai e te le lotu na ovale se lau, lua se lau tangata. Ai paua tangata. Lato te le o i loa le quality. O le mele o le tatalo. It keeps them alert. It wakes them up. E whawhang e makua i e whaai atu e le e moi e lai te moi lunga le moenga. Ai maka u maule o Yesu nga te leo oe. Aisa langa o le tatalo e mata hala. Ai le tangata. E mawhai la ona moe o mata i le tino. A e ala lava mata o le anganga. La iai le leo leonga le atua. Pe a whai e iate oe le tatalo e mata alai. Ia, ia iso. Ole. Sue lau tusi i le.
I le Luka e se fulu ma le tasi. Luka se fulu ma le tasi. O le tau vatu na i tusi fai nei te wa tele tusi. Luka e se fulu ma le tasi. Amen. O le Luka la se fulu ma le tasi. E amata i le mele tau o le tatalo ale ali. The Lord's Prayer. Peiele o fai mai the church prayer, ave mai the Lord's Prayer. O le tatalo ale ali. Ona, e ele mea ua iloa ele au soo o e na muli muli a Yesu. Wa vo ilanga e ele au ali vo e to alua na muli muli a Ioane. Le e fa matala e Ioane, vo na lele. Ye soo na muli muli i a Ioane. Na fia o e feiloa i a Yesu. O to ilo le muli muli i a Yesu. E iei lana taimi ua oi so fai a Yesu. Yesu, e mawhai ona e o mātou I lau tatalo. Langa o Ioane lea na mātou muli muli ai. E na te o au fo ona so o I le tatalo. E alana ufai atu e o tatalo lea e tautala ia Lukas futasi mal matai o fitu. E tau o tatalo aleli. E alana ufai atu e talo aleli. E te whaalongo ia I le whainga e Yesu o le tatalo. Ai lana I vaenga I te tonu vo I lea o te fia tufa tu ia te oi. Pe o mele na o fai atu I na o fasili ai. I'm not saying o fasili and o fai lea tua. I don't think okay mala okay masangi ia te oi. E mawhinga e sosoangi mai e te au. O tusi nei e vaai ia iau e lea tua o te. Mo o I loa I le manuia o le mele o le tatalo. E fai mai leo o so o Yesu ia Yesu. E tango ea o mai mātou I le tatalo. Langa o tatalo leo tatalo le ri. E whapei o Ioane foi. O na o Iona so. Fai lo le tala lea Yesu. I le whainga o le tatalo. Mai. A matai le mea lea. O lo mātou tamai o I le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo I le lalo langi. O mea nei. E mua lama ona. E tolu ni mea vo I lea mole nei taimi o te tala noa tua ia te oe, te iloe. Wa ma ngai ia o tamanga e kumoe lau kanga o ngai asa. Mua. O lou tama ma oe. I taimi uma. O tatalo o le matala. It's a father and a child at all times. Only ei mea nae vai le fai upoe Eva o te fai atu fo ia te oe Luka le su tas fe upoe Eva o te fai atu fo iau ia te outou ia outou wole atu ona fo ina maile ia te outou ia outou sa ili ona outou maua I lea ia outou tui atu ona to ina mai ai lea ia te outou woi whamai awa ai se ole e maua ai se sa ili e iloa o le tui foi e te tala mai pe to ina mai a te ia ia
on mana ia o le melia. Aua. E tā ua ia o lo wiloa. O ai le lima, e whawhewhena e tui. Ia tu ia le ole ia uai. Nai mea na vai pe o le tui male. Sa ili male. Male ole. Ai va ai nei la iai. Ai vai nei la fa sutasi mai. O ai se ta mai a te outou. E avatu e ia lo natali se maa. Pe a ole mai se a reto. Pe a ole mai se ia. E avatu e ia te ia se ngata ai le o se ia. Pe a ole mai se fua moa. E avatu ia te ia se akarava. Fa mai. O le nei o outou e leanga. Ai mai lea, a fai wai loa e outou o na avatu o mea le lei ma outou whanau. E le sili ea o na foa ina mai e lo outou ta maa o i lengang. Lea nganga pa ia, ie o le atu ia te ia. Ole mele ole ma le tui marasa ili. Ole mea ngai whaia i le tatalo a le relationship a le atalii i le tamā. O le winga o le tala voi lea. O la e kakalo matangata. I le na o kandak ke siango fo i le tatalo. La fo i tatalo isi tangata. Te le ilopo o whea tapua inga iai, o whea karitongunga iai. But they are all praying. E o mana tua ale me voi le e, whamatala e. Ma te iu nusfuru lima, wana le tau povo, i sa whaatali. E toi o atu leisi vanga, le o tau povo valea. E tu i atu ai whai mai, I don't know you. Nei te iwa e alu e tu i se whai to o se whale o seisi a inga. Ia wana mauai leo lau me ma. Ole avaini, your relationship with the Father, do the knocking, do the seeking, do the asking. The relationship of the father to a son. The relationship of a son to a father. Le malie yo me. Langai. E fa matala ele lukale se fulutas. Le a tatalo le fa tatau ye le o onga le Yesu. Fai mai. E ye le tangata. Na alu ilana wo. E amai se falawa po se me ai malana malo le wa taunu. Ia alua tuloa tui. Fai mai le fa matalanga e lukole me. Fai mai. Na fa longo mai iai le tangata lai ona le faloloa. Fai mai le tangata lai ona le faloloa. O e malama o le ua matou momoe malau whanau. E tu sa po o la uo. Ai u te lea latu. O le ua matou momoe. E fai mai le tala le tu spa ia. E tu i mai a le wo. Anga le o se wo. Vala au atu loa, alu loa, awa e tatala mai ele ta ifau, oso. But because the relationship of a friend do the knocking. It's a relationship of a friend do the seeking. Ole mele la iona na fai mai. Se wa ufiu te karo. Wa ufiu e kakalo. Wa ufiu e tui. Wa ufiu e sa ili.
O ke loku mai ai le asonga fua, kaui o i le si asonga fua. But what's wrong? The problem is the relationship of the son to a father. Do the knocking. Hallelujah. Amen. O le mana, o le vave o le talia le atua, pe a e tui atu, e ala i le mafutanga lata lata o le tamai le atali. Po o le atua i lana wo. A le me vana le, e ke alua i le loku, e laku omi e lau ke le fongi le lotu, ma e moe ai le loku, ma e le ke ai le loku. E sau e ola i le aso atoa, ma le vai aso atoa e tele e manatu i le atua. O le mafua anga lale na e te fiwai e te tui tui. E te fiwai e te ole atu. Na e whapele leo te tatalo, la vo i tatalo, le si vaenga lale. A leo le na whapea, pe ia siringa ualu o ke a onga whawhaife au. E tali ai le atua i lau kakalo, e le ai se me whapenga. L.E.M. O le na te whaia le tui i le atua, o le atali i monia i lona tama. O le womongia ia Yesu. Whamai, o a uo outou, pe au ko whaia mea, o te whaia kuai i ate outou. Hallelujah. Nai va ailia, oka o le vave ionga i watu. Pi o mefo i mi anga whaia, leisi vaenga whako a e vai aku o kaua ni alimese mea. Ai te waku le, o e pia shortcuts lau ka talo, vonga laisa. O lau tatalo, o le tatalo o le mataala i teimi uma, o le tatalo e whaia i le mafutanga lata lata o le atalii, po o le whanau a ngai tama. Fa mai mela nan fa mai Yesu i tangata fa mai eleanga o tou te loa ave me au tou ya o tou whanau al fala vela o mena ave ya o tou whanau e uma a o mea ia mana o le atua watu ia te oi oka wa mea lelei ia le ali so ole taua lea mai o ai so o tou e ana le walu tu luo po ma vai ai le mele la wala tu o tu luo po wa vo ie a mata ne la kapi e luo tu la le fia moi e atatalo nei a fai tu la va ia tu ua pe e tatalo ona e fia tatalo o le mea vai lei loi le lotu, pe i ala na vivi i le lotu ona e fia vivi. Me vai sa o le tuspa ia, e mawhai anga maanga ia, ai le mawhanga. Aia, langa e iai aso, e te sauai, e ke le fia vivi. Mena e le lei ai le tui, le sa ili, onga, o oe o le wo. E alanga close le luo e ke whaia mea lai whai mai ai la wo o Yesu. O mea ia e tolu leo te fia whaaso ia te me le mua o oe malou tamā i teimi uma. E alalana o whai atu e la vea i le relationship o le wo. Langa o le relationship lea o le akari i kama. Ia po le wo ia Yesu, la ia o fo Yesu, o o tou. Pe ako fai anga me, tatu fai me, fai mai Yesu e fai. Lona lua, mai o oe malona suafa, i teimi uma. Mana ia iau, o mene e tatu te loa ie, e o yo tatou loto lo tatou atua. Man tua foi. O le tūla fono e tolu la e tusi e soto. Fa mai, aua le taufua le suafa o le atua. Aisa, fa mai,
langa i le. Ea, awai mau. E le whaasauina le tangata na te taufua le suafa o le atua. Lai tu la fono lai tō. Ai te lo ina ua sau Yesu. Saua Yesu le atua matautia, le atua e le whaingofia o na tau lona suafa. Su e lau tusi i le. Nei sole. O le mātai o e se furu ma le tasi. Whaafitai lava Yesu. Mātai o se furu tasi. O le whai upa se furu loa. Oi, le su o la ume muli na wha moli. Le o le mele o le ma pel mele ia la tu la mele na o oe malou tama i taimi uma lona lua o oe mal suafa o lou tama i taimi uma longa koru o oe malonga malo i taimi uma meva mai matou tama o i langi ia pa ia lo suafa ia o mai lo malo ia le la fa lo tu mo muli le fa la to ile na ne valua polisi me Fai basfulua, fa mai na fua mai i ona po o Ioane le papatiso. Ua o i nei ona po, ua tau fao ai le malo o le langi, o le malo le atua. O loo ua avea fa malo si foi, e i lato o tau fao. Ua vo i lano no foa i sala elu, po lano no foa i utaia. Ma lo la toa manatu, e sau Elia. Lau te leiloa, e sel por kalamele, tua lau ave. Da ua li fole angelu fai o ile, il tamau Elia, e whanau e lau toa lua le. Le tamatane. Whamai, o ia e sau malea nganga o Elia. Soli, si fu i ko ngā mea li. O le winga o lau tala fo i pia, we, fai mai e sau Elia, a le la sui. E vai nei la, il tala le fa amatala, i mai. O Ioane le atali, o vele ork malo, le papa kiso lea. O sakalia, o Ioane le atali o sakalia. Ele o sakalia tali, a sakalia. Le, fai mai. Ele ai se profeta na whanau mai i se manava o se whawhine. E tutusa. Ma Ioane. Ai te loi, e koe sawar si wale bea. Ewa mai, o se au pito i titi. O le maa lo le kua, sili. Ia Ioane. O le whainga o ngai ka mai whekalainga mamawhara ngā le atua. E sa ole me vunga, e pasa o le maa fau. E whanwale ai ma le maa fau le mea lea mapea. Why God change? O wa lengo ngofo yu taia. E lau te leilo, le tua la le wali fore angelu, i le tamau Ioane. Whai mai whanga o lo wakari, e sau male nganga o Elia. E ta. A le foi e whanau mai Ioane vai mai. E le aise pero feka sini aku ia Ioane. Ai vai mai, o sei titi le malo le atua. E sili ia Ioane. Langa. Fai mai lo le tala, fai mai, nā fua mai teimi o Ioane, o na tutupu mai ai tangata, la kou te kau whao le malo le atua. Me fai mai ia, e maua tangata tau whao. O loo ua avea wha losi foi, e i la tau, la kou te kau whao. Wa so ia e umal fai tau langa o longa kari.
Ai ave ku ka mai ki whanga u whaitau lang o si ole. O le whaale koupe, le whanga u eli. Ele i loa la le whanga u eli. Tu ai ngā tangata i eile ki ngā o. Samuel. E ula i eile isi whawhinge ki ngā o Samuel. Lo mea le whangau. Lo mea ki ale. I'm sorry. Lo mea le whangau. Ai whai mai le kala le whawhinge. Le atua. Au mai asi ngā kasiranga. Mai a au mai a se kama mā. O te kuuina atu i ake oi. Au ui. O ke ofo e se fo ingai koe ngā kamaiki. Whai mai. Whai mai. Ngā o ngā te a ma le susu. Ave i le whare o le whaife au. Wha ku'u ta whakafa ole. O le ato la au. Ia la avaku ange kamaiki o le whako a ke a ma le susu. E aluatu i ele whawhinge o hana i tausanga uma e ave i ele ofu. E te iloa i nā le tangata. Ele i mawhau ngā ke whangaua eli o ia Samuelu. Ngā ke sau e whaisanga whe au. Ngā le pau almea. O le ave e sekulonga luma. E le whangau. E satu ai ngā loto i nei ku ai ngā tangata. I ale ali. Ngā sasi au o le whangau eli. Arula ukama o Samuelu ma avele. Le whatawhai tau langa le sai sailo. I rama i lo lato ainga. Ave iai le whata le au mai iai whaamanuianga a le atua ia Israelu i le tangata o le akua. Lale uharuma Samuelu le lato ainga. Hallelujah. Le foi lale a Sawelia. Ya, o le atua. Nga ke va aia mai ale. O le mea la iona o whaafetai le mea lea. O le to iei le mele le siu lai tua o le kala. Mai, e le ai se perofeta e pei o ioangel papakiso. Ai vai mai, o se titi le maa lo le atua. Longa winga. O le tangata wangale, o le tangata piko tili nga laka koe apa ui whawha malwhai ta o le maa lo le atua. Mai ranga sili iai. Ia ioane, o whapea. Wow! Wau ngā. Wau le ngā. Whamai, e mua i luma o le Mesia. O whapea lea. Whamai lea, e a fua mai o na pō o Ioane le papatiso. O tau whao le malo o le atua. E maua foi. E tangata tau whao. O e i loa le taimiri. E la nea lea mea. O nei ina. Ina fai le fai upua lea i lunga o le media po o lunga o le Facebook po mea. E uma e wato singa uma iai manato tangata. Oe va iai. Oe i loa le mea la le tau mawhai mai a le whiri. Ka ke whao ngā mai whai ngā mālo e whaakupu le māseinga o ainga. E whaakupu le māseinga o nguu. E whaakupu le māseinga o le lokunga e fia lotu ai. Wai le koe fia loku ai. O le uonga e fia tawhao ai. Wai le koe fia kawhao ai. O lo usa ma lau tuangana na e tau te mafuta wa e kapungia kunga le Facebook. Ai se a. Awa e le ilon me ka ol mai lei. Sisi. Va ai le mai lei. Va ai le mai lei. E mau tu lol tangata le malo le tua. E va ai le ai. E te ke le kau fao i se me valea e kau fao le malo le tua. Ma i a mata i ona po o Ioane le Baptiso. E tu tupu mai tangata. La tau te tau fao le malo le tua. Ai sea, langa e oso mai me pengi mai lei.
A ta talo lala tangata e tau whao le malo le atua. E te le whakarikari se i e fia kakalo. E te le ana pongi se i longa e whaile anga pongi ale au loko. E te le te talo se i longa e whaisa fon te talo. Nena a whaamatala mai e Paulo, mela e kukusar kau ai o iei maa, mare whaingoa nga pongi, mare fia ai, mare morisami ma. Hallelujah. Ewe mai Paulo, o te mawhaia mea o, i le whaatasi mai o le atua i a teo. That's why I love praying. Aisea, langa o au mo le malo le atua i taimi uma. So le o ke kau whao. Whape o ele o sauni tala negativi lo kalinga. Whape o ke le o vaai ni mea whaale tonu yo mata. Whape o ke le o langonga ingangi vai o lau tino. But no. Hallelujah. Amene. Ele ingofo ke le LEM. Nga maka malfarka vale. Elanga. O au. Male malo le atua. Kaimi uma. O ke le fai kaua ni negative. O te le fai tauangi tala tangata i a kea. Wai fai ala tala lea. A fai mele fai fai au e ikape a fai talanga. E se rale pange kangate ia. Au ia. Ka ngau kalinga. Ta ngalo loko. E o ma iei fai matalanga tangata. O i ngā foi. O te iloa ai. Tau whao. A o le malo le atua. Po le tatalo e mata. E ala i o mata. Wai te whangali. E au ngā fo i kala ka ngā kaili maola. Maola, au e ke whaali i pe a whai tala ka ngā kai a kākou. Ai au ngā e whai whaale lei ai tatou mea. Hallelujah. Oi le aua nei, we need the anointing at all times. Ka kong te mga o mia le whaau unga. Aja, e le lava kako experience. Cristiano, te masangi lor pule laa, arua lua ele malama le whaau unga mal experience. Aja, wai masangi. Hallelujah. A oe. Male malo le atua. Teimi uma. O le malo lao le atua. O tangata tau whao. A tatalo e tau whao. Ti ngana whai maile. Le a whai tū la. Kuki wa ele la vā. Ti ngana whai maile lua i tū la. Kuki wa lava la ngā. Ti ngana whai maile whai tū la. O kau ke ofo le ofo le langi le umia o kakalo. But the Bible says, violent people take the kingdom by force. Aki ngā le lima. E tau whau e kakalo e ola. Ai le o lo whaalungo kulola e oki e whai mai le atua pule o ilo uola. I want to tell you, God hates death. Menga lenga whai mai tala le atua ya Eva. Eva, awete tango, awete ai, nei e oti. Kelon mea lenga alu Yesu le oki. Ngā alu Yesu e oki. Ia iloa e kunga mau e le malo. Ia iloa e le oki e le malo. Whai mai loa Paulo. E le oki uma kangata. Ai liua uma tangata. Ia lava whenwhenga tuai ka malo la le o iele ngoa. Noka. La ngoa ma le atua. Koe alua kuma Elia ia ile. Le sitemi lele.
E ala fa pele si vai ngai le fainga le ko sa ulanga le yoki se li ua le mea. Cristiano o le malo le atua tangata tau fao. Ai se ai ala inga tau fao. Langa fo ile ai me pengi mai le. Le ai me fa tupu popole. Le ai me fa tupu ngingiva. Le ai. A te ora tangata tau fao. Tau mawhai along kalinga ngao. Mea Yesu. E tau mawhai along aloko. E whaaulu iai. Mea le leia le atua. Auangi i whae kuroli mea la a uma. Halu ale whapea. Ka yoki. Matayoti. Tu ua ia le lotu. Lava ngā ka yoki. Awa foi. E mawhai ano lo lotu matangata. E tawa tis tangata lau mamoe. E tawa tis tangata lau tui lunga o i whafo. Ia whapea la tau ele ai whanki ngā o ka kou ia kau te o i whafo. But o tangata o le malo le atua. O tangata e mata ala la tau tatalo. They fight. They take the kingdom of God by force. Failo wainga. E fon me fale tonu al fangau. E fon me fale kongo ya mam. Hallelujah. I fa pe o ele fai mai o ke le loa o isi ka ikai ka ku ikangaka mai ya. O kai longi e o ke le mea. La me fai. Tau faole loto maulalo. E te vai aku, la kau alu kau au nga eu e sel mele angale lo loko maulalo. Ate loi kau koso mai. And only those that are in the kingdom of God. Me valenga. Kire popole ai malo la langi. E te maupuro le malo le atua. E fiu tanga ka ia oi. Acha, e te tangoa o ia. Au mai le mea o le malo le atua. E tau fao, e tangata. Tau fao. E te lea isi mei le malo le atua. I mawhai eo na whai atu se tala i ate oi. Ala, wala whai lea, whai ili mea o le malo le atua. Hallelujah. Ona o le mea whai lea leo te whai. Ina o whai mai Yesu. E o mai mea wha niniva. Ma mea wha pe ngā. Ma mea ma mafa. Ma o nanga. O nanga o le mea whai e peke. Alo rapi e wha wale ai. E kere o ngai se pia aua e o ngai le kele o mese. Hallelujah. Ai fai mai le tala a Yesu mataala matatalo. Pela tala vo ilea lea e fai oi. E ke tsemane. O Yesu o avatu ai ma le whanau vele to lo se petai o mpetelu lea na o ai. Watu lo lea whatele tu iso o alu o te talo. Ia tato uno saifo ngai kama ngā whako a. Le pe o tato o lua afe tau sanga o mai a Yesu le. More than 2,000 years. Au mai a Yesu lo ngā lofa i ngu ese. Te ofo pe a lea o inga tako. Man tofa ngā koru ma le afa tau sanga ngā fionga a Yesu mga lue i ngā. Ia yutai. Only 3.5 years. Nā fionga i le tua e vala au tangata i le kala le lei. Hallelujah. Ia Jesu, e alu Yesu e te talo. E kuni mo moe au ka mai a. E kuni mo moe. Ke ni rupo whele loko e mai ai. E sau Yesu fai mai. Fai mai. E le ma fai e au nou tau mataala faatasi maau. I se i kuaso a se kasi. Hallelujah. Fai mai lolea. Mataala matatalo. Ina ne i o mai le whao songa. Ia te outou. Hallelujah.
O le mele o le suafa o Yesu. Po le suafa o le atua. Ia pa ia lo suafa. Fai maile. O mea nge ia kolu o oe markama. O oe mar suafa o kama. O oe malama lol tama. Fai maile. O nga faia le lalo langi. Mea lai fai i le langi. Hallelujah. E atu ia. Ma ko file ko fitu se fulu vo leo na o lea. O talai. E o mai e fai mai. Yesu. Matua so sola te mongi. Onga o lou. Suafa. O i o te iloa ai. O au, ma le suafa o lo uatua. I receive the authority. O te iloa i le pule. O te whai atu i lo ulima le ki ngā. Whawhetai Yesu. O taimia. Mo ia le wa matana umasani ya Yesu. Ia. Suafa Yesu. Suafa Yesu. Sakangi alu se oli. I moro whakwale ki ngā. Awalo lua wa matana umasani ilona suafa. Fai mai. Ua ofo le au so le fiku se fulu le ngau. Matou mo me mai. Na ona matou fai atu ai lo suafa. Halu. Alu kemo. Ia wawa tawa ai fo i wha malulonga mai vonga i oso i lunga. Toi ata vale i lalo. Whape, koi kuringa kāfo i ngai a iku se. Awu wha ai nei mau whai tau i tala o le suafa. Mai, paua leo le suafa. E whaola i naile. Tangata. Ia u whapefo i lea. Oka mkua whainga kāfo i tangaka. E uma i aiku ai ngā polo kalame. Polo kalame wha evangelia. Whainga ai tema. Ua amaka ngā au maile au lotu e ave e whao ngā mo meo. O taalonga ma me whapengae. Invite mai ai tangata. Whapere, o ka tā whainga tā, whai mea ai. Awhi marakus pa ia, paua leo le suafa. O le suafa o Yesu, o le suafa o le atua, whai mai. E saanga sa o ngā ka ua sesi. Nanga i le whaasau inga i le atua, tanga ke so o ngā ka ua. Le suafa o le atua. Ne wala usau Yesu, o longa suafa. Ona me vanali, e whai ngō whianga whaola ina tangata. Ke siango, e whai ngō whianga whaola ina tangata. Pe a whai, o oe male suafa, o lo watua, i kai mi uma. Tu sa lea pe te no foi mele ponge ma e la unga mai, e aru suafa ngā. Ku ta pe te ngō foi, i le maaola i Hawaii, e ke la unga mai a, masau le suafa ngā. Tu sa pe ke ngō foi Samoa, pe te no foi au kilangi, o au foi. Ua manga i foi sia mea ngā launga kwa i lumo le camera. U whapea lea. A le ai la au malonga suafa i aso uma. A le ai la au malonga suafa i kaimi uma. Ai ngā o au malonga suafa i lumo le camera. Ia wa o ina foi taita. Lea la ua tuli te moni. Ai fai mai le fixa furu lea. Nana mako fai ako i lo suafa. Ai kangi lo maifi.
Hallelujah. Whapea, leiti oa a le, a to asa le atua i le tūla whono lea, o le tau fua o longa suafa. Ai sea, lona winga, e mentions loa le suafa o Yesu, la ala lo i whawhar ke mongi. A whainga tā, longa winga, e te taunko Isis fesili, o a mai oe ma longa suafa i aso. Man tua voila. A eleanga. Whai mara tangata. Sakali oe. Whai mai. O Yesu. Na tau whānau wina i tātou. O Yesu. Na tau whānau wina i oe. Ngā whai ai oe ma whānau a le atua. Onga o Yesu Keriso. Lea lau whai oe ma whānau o Yesu. Oe fia fia. Oe mika mika. E pele ia te oe le suafa lea. E pe o sa tau loto i lou loto lou mawhau suafa. Wa levanga o fia kanga kua whaise me leanga ai te mangu i le suafa lea. Ua whao so ina oe i se mea o le lalolangi ai alanga e o lou manu i le suafa lea. Kerisiano, ke le awa avau e tau Yesu e alua i te mongi. Me le ua o i le atua i ate au. O sau na nafi mai le fale. Whalo tu soro mo esa ufa pepas koviti e le woso i. Ai nganga u whai atua tu ua lo lima i le u whatawhata mo whai atu. Whawhetai a Yesu. Sole, he, whapea. Te lo mea ia lea laina u whai atua i ate oe le te whaafunga mai. O mea le practice lava i aso uma. O au ma le sua whapea. Te lo mea u te whapea. Hei ki oa a whainga kāle ngā rue ngā le atua. Peisea i e le o tātou o ni tangata o le mālo. Tātou te tau whaua. Ana saua wa tupuru ti ngā i le whale. Tole e alu ngā aso ki ngā whaasoro atua. Nana e la tua whai ifor tangata le tala tangata e alu le aso. Ai whaapea le atua, ka lo whai lo usuwafa le whaelua i malele. Ka lo whai lo umalo lea, nga introduce aku le i le tangata lea. I ia lea li. Ai mai, o ia langa kalo, lo mātou tamae o i le langi. Ia o mai lo malo. Ia whai alo finangalo. I le lalo langi. Pei o ngā whai. I le langi. Sole. E pa ia. O le tamā. E pa ia. Longa suafa. Ma longa malo. Tāko ke kau whao. Mea o le langi. E uia e le o tātou ni tangata o le lalo langi. Singers. Ai tātou te manu mālo. I le lalangi. Onga. O i tātou. E ia te i tātou le tatalo. Tātou te mātālai. I aso. Uma. Li ia le li i le nei. Fo ia sa. E whaamanatu ia te oe. Nea vai le iei. Ka kau te le fefe i wha mai mangi makiva, mangi a. Ka kau te le fefe i mea na. O le maa lofo i lea tātou te iai. Ka kau ke le kompea inga. E le kompea mai iai le maa lo le lalo langi. La kau te e tangi, e misa, ese ai, e fusu, e tau. A o le maa lo le atua. I tangata e mataala la lātou tatalo. Lātou te vaai
Lātou te tau whao whaamanu ianga a le atua. Me ano whatu lauta. Na tu e sau elia. Ai te o sau lea kari o sakari. Ai sau lea kari o sakari. Ai whai mai Yesu. E sili atu ai. Le tangata o le malo. O le atua. Ufa pelea. Wow. That's a chance for me. Whaino leo tala Yesu le. Na fua mai. Na amata mai. I le taimi na saua ioan. O le malo le atua. O lo wafa atamala. Sa whapea o le whaiwhiau, malatali o le whaiwhiau, malatali o le tali o le whaiwhiau, malatali o le tali o le tali. Le ai, e whaatamala loa. Ave le tangata tau whao. Le tangata ia te ia, le tatalo. Matala. O ia, ma le tama. O ia, ma le suafa o le tama. O ia, ma le malo o lona tama. Thank you, Jesus. Si ilo lima i le atua. Melna, tangata le malo le atua. E tutusa umata tau tino. Ai manu malo al tino le tangata o le atua langsia. Na te le tau whao al fiaoti. Na te le tau whao al whaavaivai. Na te tau whao le ola. Na te tau whao al malosi. Na te tau whao le tōanga. Na te tau whao le oli oli. E re ku sei a vaku se kupe ke oli oli ai. Pe whai atu sau mea tau sami ke oli oli ai. Pe wha tau sau ta vale po sau fale ke oli oli ai. Le ai, o le maloa, o tangata le malo le atua. Latu te tau whaoa lava le oli oli. Oli oli le li e le au. O te toi whai atu e kalesia. Oli oli. I le li. Let's sing the song. Lift up your hands to God and say, Lord Jesus, here I am for you. Thank God. Jesus. Yes. Jesus. Jesus. There's just something about that name. Master, Savior, Jesus, like a fragrance after the rain. Jesus, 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 let all heaven and earth proclaim. Kings and kingdoms shall all pass away, but there's something about that name. Sing it again. Jesus, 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 there's just something about that name. Master, Savior, Jesus, like a fragrance after the rain. Jesus, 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 let all heaven
shall all pass away, but there's something about that name. Master, Savior, Jesus, let all heaven and earth proclaim. Kings and kingdoms shall all pass away, but there's something about that name. Kings and kingdoms, kings and kingdoms shall all pass away, but there's something about that name. Pataitai me talo lea. After Yesu ilo walofa ia te au. Ua whaamanatu mai ia te au. O au ma oe lo utama. O te mawai le tatalo e mata ala i teimi uma. O au ma lo suafa lo uatua. O te mawai le tatalo e mata ala i teimi uma. O au ma lo malo i teimi uma. O te mawai le tatalo le mata ala i aso. Whaftai le mafutanga lata lata o au ma oe lo utama. O au o lau o Yesu. E te whaailoa mai ia te au mea. Pe a o whaia mea uma e te whina ngalo ia. Whaafitai i lo mā lo uatua. Wa o mau ai le loto e tau whao i lo matautia. Le loto e tau whao ai le manuia. Vi ia oe lo mātou atua. Tui nātu lo wola ioa. Le mawhai on o wola manuia e au noa maoe. O le tatalo, o le mafutanga lea i lo loto. E ole atuai ia te oe. O te tui atuai ia te oe. Whaafetai lo atua. O te saili ai ia te oe. O te manuia i e whaavava. O la o te talo lea. I lea nganga o le whaafetai. Amen. Thank you, Jesus. Manuia lea tua I lo finangana. Talo mo le whaamalo longa mo oe. Suafa o Yesu Kiriso. Father, I thank you for your name. Mātou te tau, mātou te tau tala lau whaamalolo. Mātou te tau tala lau whaasaoloto. I le suafa o Yesu Kiriso. Lea tua sili ia te mātou. Lau e kālesia lo tino Kiriso. Vi ia o Yesu. Amen. God bless you, church. Manuia lea tua I lau whaafonga, I lau tapua I le Yesu. Lo Yesu. Love you. Take care.
Christ the solid rock I stand. All of the ground is sinking sand. All of the ground is sinking sand. Christ the solid rock I stand. Christ the solid rock I stand. But by the grace of God, come on, dance with us, church. You gave me courage to believe that all your goodness I will see. And if it had not been for you standing on my side, where would I be? If not for your goodness, if not for your grace, I don't know where I will be today. If not for your kindness, I never would say I'm still standing. If not for your mercy, if not for your love, I most likely would have given up. If not for your favor, I never would say I'm still standing. But by the grace of God, to you I lift my offering and set my heart on higher things. And if it had not been for you standing on my side, where would I be? If not for your goodness, if not for your grace, I don't know where I will be today. If not for your kindness, I never would say I'm still standing. If not for your mercy, if not for your love, I most likely would have given up. If not for your favor, I never would say I'm still standing. But by the grace of God, I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God, I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God, I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God, if not for your goodness, if not for your grace, I don't know where I will be today. If not for your kindness, I never would say I'm still standing. If not for your mercy, if not for your love, I most likely would have given up. If not for your favor, I never would say I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God, Fasit silanga lea mo le lotu I kalisi nei au kilani.
La tau whai e longo atu I tātou peite sa tātou song, ia le porkalame pe a se lau tangata o sauninga. Nono winga e ngai tote, lava tātou, le tau whai e longo atu ia whai whi au. Malunga o le tātou, e longo atu le tātou ofisa, peite sa song ta itas, inisi e mawhai ona iai tonu o le se lau tangata. Lea tau talo fo iama whailo mai me te tau ona whai ia tofsia uma tātou I le nei vai asu, le nei masina mai se lava tātou camp lea la tau mawhai a tatala lor se lau ia o le a mata I le camp a le au whai pese ma le drama team au whai pese ma le drama team lea la a mata I camp ia ona fasol solo mai ai leo tātou song. I le taimi le ta I se la waitangata I tātou song ni e fitu. Whapea fo I le tātou ngā luenga le lotu le ngan petania. Ai o lea a tau mwhai e whafso ta iatu e le tātou ofisa ia sunga I whawhea ngainga mō tātou song nia. Ia tātou porkalame na o camps ia whapea tātou sauninga I le sa. Nei sa whamanuia le atua o le te loa lela a mata mai o I le west ia le la sa o le soun lela fai I le aso sa lela a mata ta im fai au that's good ia le lotu le sa lela a mata e fai au ia ma tai la tam fai longo atu ina ia maua se tātou selau ia a le longo atu oe lono winga wa over selau e wha mole ia mana tua fo I tātou lei au kilani ia e sao na e sao le farsa ai le aiso tui tau na fai lo tui ia ona e aluai lea na e sao wai le lotu ia manuia le nei vai aso le alofa o le atua tai I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God, I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God. Of God, if not for your goodness, if not for your grace, I don't know where I would be today. If not for your kindness, I never would say I'm still standing. If not for your mercy, if not for your love, I most likely would have given up. If not for your favor, I never would say I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God. Te fa tupul file mu. Tātou te alo lofa I a lātou.
te tatalo mo la tō Christ. Are you in the kingdom of God? E tasi ala malo e whaamabau. Nā le malo le atua.